nyob zos Nom Xais tus na. Npaj siab saib na, tus nyuj no yog ib tug nyuj txawj no na. Hnov tej hais tias txawj tiag tiag lawm, kuv mam tsom zoo na, txawj tiag tiag li qhov nej pom lawm, txawj tiag tiag lawm. Yuav txhob nti, txhob nti, txhob thawb koj. Raug kiag kuv qhov nej pom lawm. Txawj tiag tiag lawm, txawj tiag tiag lawm. Ob yawg, tsis nco dig lawm, ua luaj nrau xwb lawm ob yawg. Ob yawg pom pob tw xwb lawm. Ob yawg, txawj tiag tiag lawm, txawj tiag tiag lawm ob yawg. Ob yawg, nyuj roob kub twm lawm, nyuj roob kub twm nrau nyuj Moos Cab lawm. Ob yawg, tawv tu tu hov. Txawj tiag tiag lawm, tus nyuam dab no txawj kub ntag lawm. Saib tiag tiag lawm. Pob nrau kub na tus nyuam dab no. Ob yawg, dab no nyuj txawj kub lawm. Yawg mus liam tas plaub las npias, ib tag hmo mam laiv twg yuav mas liam kaj ntug lawm. Tsis dog dig lawm. Yog muaj ob tug nkaus lawm, yuav 10 lab los xwb lawm, tus twg muab 11 tej zaum yawg kuj muag lawm. Ub, tsam khiav khiav tsis sib qig, nyuj roob kub twm khiav ceev lawm. Ua, txhob los tom no, txhob tom no. Tsis tau khiav khiav lawm. Ua, tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau, khiav khiav pom. Zoo saib tiag tiag, ces yog.